pulo lape baintina sanang wanariyatiyo maminta oya faatu katuju banariyati urang karanggang dinan kunyo tabedo denai de inyo jadi dah. Ijen mah. Jadi ada Henry Indang Cirinti. Lakukan uang kami dendangan, ini dendangan loyapa, laba lain labului jawati, mungkin lain lo panggantian, lama gantian lo tuan. Jadi kalau sek iya di kabel kuncung tuh dia. Ikan dalam sakit kasawara wangi opilo kayo pilo tiana banyak salai sama sana pagin oput kai piti pilo lantaran sabar dulu lain dang Cirenti nah itu kanda malamku oi samalam koda Henry lai katuju janyo ati urang karang dinan punyo oi dinan punyo dak